Beh. Si Dul menang apa kagak ya? Ih, si Babe malah mikirin menang apa kalah. Ini si Dul seneng berantem gara-gara Babe. Kok gue? Ya iyalah. Kalau Babe kagak ngajar dia silat, dia kagak bakal seneng berantem. Ngaku deh. Ya kan? Nah. Udah, iya aja, Be. Tanggung jawab Babe pokoknya. Cepetan deh, Be. Kolot nih, Be. Susah banget lagi. Malampir, kuping, bakal minggir. Somat, lagi-lagi kalian yang bikin gara-gara. Semuanya jadi berantakan. Oh, Somat duluan dong, Bu. Oh, lu duluan juga. Sudah. Sekarang kalian semua pergi menghadap Bu Astuti. Iya, Bu. Yang penting kita Ini lagi anak-anak, ngapain masih di sini? Ayo masuk kelas. bareng-bareng kita Ya ampun, tanda buat apaan lagi? tapi senyum lebih. Mas, tolong, Mas. Mas. Ah. Wah, bos, bantuin gua, Bos. Wah, suaranya di mana? Wah, kayaknya ada hantu nih. Gua bukan setan. Duh, Wah, di mana lo? gua di atas pohon ini. Wah, lu, Bang. Ngapain lu di atas? Ya udah, lu bantuin gua di sini. Kirain hantu. Taunya mangki di atas. Jangan ngatain gua. Udah bantuin gua sini, jangan lama-lama. Gua ketakutan nih. Ini oke deh. Tuh deh. Lu ribet amat sih, Ember. Udah buang aja sono. Ih, wah. Pegangin lu yang benar. Iya, cepetan makannya. Berat nih. Bule. Pegangin, Le. Oke. Awas, kalau gua jatuh. Wah, Yang berdua tuh udah bikin acara ini jadi kacau ya. Saya nggak salah, Bu. Tapi Somat duluan nih, Bu. Loh, apaan sih? Lu juga bukannya ikut kerja bakti malah gangguin Cynthia lo. Saya nggak gangguin, Bu. Tapi saya cuma nolong mereka, Bu. Lunya aja cemburu sama Cynthia. Lu siapa yang cemburu sih? Stop. Aduh, apa sih cemburu-cemburu? Kalian itu masih pada kecil ya. Dan tugas kalian adalah sekolah yang benar, belajar yang benar, bukan cemburu-cemburuan. Tapi, Bu, bukan saya duluan, Bu. Nih, yang ngejalin duluan nih. Apaan sih? Udah. Dul, Somat, karena kalian membuat onar di sekolahan ini, jadi ibu minta orang tua kalian datang ke sekolah ini dan menghadap ibu. Tapi, Bu, Nggak ada tapi-tapian. Dan kalian berdua tidak boleh pulang sebelum orang tua kalian datang ke sini. Ngerti? Kerupuknya jangan lupa ya. Iya. Assalamualaikum. Iya, Ai Halimah, ibunya Sidul, iya. Apa? Berantem? Ya ampun, tuh anak emangnya nyusahin aja. Ya udah deh, Bu, ntar ek sana sama engkongnya. Iya, makasih ya, Bu. Assalamualaikum. Pok. Apa lagi? Kagak, Pok. Ya cuma mau ngucapin terima kasih doang. Bagus. Babe! Iya, Pak. Iya, baik-baik. Jadi gini ya, Pak. Nanti kita selesaikan masalahnya setelah Bapak sampai sini ya. Iya, Somat bersama saya, Pak. Oke, iya. Baik, saya tunggu ya, Pak. Terima kasih. Anak-anak, kita harus bisa menyelesaikan masalah itu dengan baik-baik. Dan kita harus menjadi orang yang sabar. Ngerti? Ngapain lu lihat-lihat? Lah, lu duluan yang lihat. Lu duluan. Lah, lu yang salah, lu yang lihat. Lu yang lihat duluan. Diam! Aduh. Ya. Meh, Iya, Be. si Dul menang apa kagak ya? Ih, si Babe. Malah mikirin menang apa kalah. Ini si Dul seneng berantem gara-gara Babe. Kok gue? Ya iyalah. Kalau Babe kagak ngajar dia silat, dia kagak bakal seneng berantem. Ngaku deh. Ya kan? Nah. Udah, iya aja, Be. Tanggung jawab Babe pokoknya. Cepetan deh, Be. Kolot nih, Be. Susah banget lagi. Ayo. Po. Lu ngapain masih ada di sini? Saya kan lagi makan, Po. Lihat nih belepotan. Udah tutup pakai makan. Udah deh, udah makan aja dulu ah. Udah Be, cepetan deh. Duitnya taruh situ ya ntar ya. Iya. Lama banget sih, Dul. Sampai kapan gue nih nungguin si Dul sampai sore? Ah. John, lu masih mau nungguin si Dul? Kan gue bilang, Dul itu pulang lama karena lagi dihukum sama Bu Astuti. Asri, ada gak ya? Kalau Asri sih bentar lagi juga pulang. Jadi lu itu mau ketemu Asri atau Dul? Mungkin Asri tahu. Kan Asri rumahnya deket sama si Dul. Iya sih. Terserah lu deh. Gue mau pulang duluan ya. Yaudah. Dah. Dul, di mana sih tuh anak? Pak elah, susah bener nyari kelasnya. Ya, tapi bagaimana orang nggak ketemu-temu? Ya, ntar juga ketemuan. Alah. Bawa Babe. Wow, cantiknya. Ini pasti gurunya sih. Tahu dari mana, Be? Cakep. Pasti gurunya si Dul. Tahu, Babe. Maaf, Bu. Ibu Bu Astuti ya? Maafin anak ayah, Bu. Anak ayah emang nakal. Kagak bisa dibilangin. Iya, ya tenang-tenang dulu, Bu. Silakan masuk. Nggak usah. Di sini aja. Emang si Dul bikin masalah apa ya? Jadi begini, Dul sama Somat ini mereka berantem, terus pecahin pot-pot sekolah. Apa? Wah, Dul, lo nih ya, udah bikin repot bu guru tahu? Dasar anak bandel lo. Dengkong, orang bukan ayah duluan kok. Nih. Apaan sih lu? Udah, nggak usah banyak alasan. Lo itu udah ketahuan lu, bikin masalah, nggak ngaku lagi. Babe? Ayo lu. Berisik gue. Aduh, Somat, tuh, udah. Shh. Aduh, kalian tuh gimana sih? Udah. Asri. Jangan Betawi. Kenapa di sini? Nungguin si Dul. Oh, tapi kan si Dul lagi dihukum di ruang guru. Pulangnya pasti lama. Ya, gimana dong? Pulang bareng aku aja yuk. Tapi gue pengen ketemu si Dul sih. Yaudah deh, boleh. Yaudah, ayo. Yes. Jadi lo bapaknya si Somat, ah? Pantesan sama nyebelinnya kayak bapaknya. Ada masalah buat lo? Hah? Maju lo, masalah. Babe, malu, Be. Ini kan sekolahan. Untung dipisahin sama anak gue loh. Kalau kagak, gue udah bikin kayak nangka bubur loh. Udah Pak, sabar, sabar ya. Kita lanjutin semua. Ayo, kenapa takut? Ayo! Ayo duluan. Ayo. Tenang, Be. Somat bantuin.